Gmina Wejrowo była latosem gospodarza zrzesieniowego fejrowani Dnia Jednoty Kasiebów. U dziesiątku rozegracje na hale w Bulsiewie wybrzmiało dobry wiadło z Ministerstwa Infrastruktury. Kasiebsko-Dargan miała taką oficjalną płezwa, a debeltny tofle pojawią się na Icygu. Tym zajmiemy się w innym dyleku, a dzisiaj chcemy się przestrzec radosnej atmosferze święta. No i jest jedna pozytywna sprawa. Młody ledze chętni godele do kamery po kasiebsku jak ci, co są ze starszych roczników. Bardzo wiele kasiebskich fanów i kolorów. Ledze są uśmiechają do sedo, łeglowy redota i jest szwicy. To nie jest pierwszy raz. Na Dniu Jednoty Kasiebów jem czwarty raz, ja tak myślę. I to jest dla mnie bardzo ważne święto. A czemu to jest ważne dla młodego człowieka? Ja to jem, żeby pokazać, że młodzi ludzie też chcą działać, chcą robić te kasiebskie rzeczy, że potrafią gadać po kasiebsku, że chcą być kasiebama. A gdzie młodzi ludzie mogą nauczyć się gadać po kasiebsku? Młodzi ludzie mogą nauczyć się gadać po kasiebsku u starków, to jest najlepiej w domu, ale w szkole ja myślę, że też można się nauczyć bardzo fajnie gadać po kasiebsku. Pierwszy raz na Dniu Jednoty Kasiebów, takim akordionowym? Nie, ja już od dziecka tak naprawdę przyjeżdżam, ale dzisiaj pierwszy raz w pracy. Okej. Jak to jest być takim dziecka wychowunym na Dniu Jednoty Kasiebów, bo ledze ze starszego pokolenia to tak po prostu pamiętają, jak to było coś ciestonowego. Jo, mnie to bardzo widzę, bo u mnie w domu nikt tak jakby po kasiebsku nie gadał. Leno moja starka gadała, ale jej nigdy nie poznała, także mnie to widziało, że ju od dziecka mogła tu z kasiebama spędzać czas, trochę tak poczuć się sam w domu. A skąd te są nauczenia kasiebskiego, jak doma te nie miał z nim łączbę? Ju w trzeciej klasie szkoły społecznej zaczęłam chodzić na lekcje języka kasiebskiego i teraz kusk gadam. Tyle słów znałem, gdzie też jeszcze zanim się nauczył tak richtig tylko kasiebskiego. No i w latach 2022 do dzysy jem sauci i w cyk saucza I taci płetykanie są z ledzama, jak tu na Dniu Jednoty, pomogą też w tej praktyce językowej? no gwerze jo. I czemu to jest ważne, żeby się spotykać w takich placach jak dzisiaj? Przede wszystkim to jest Dzień Jednoty Kasiebów. To jest pokazanie tej jednoty, tego, że my jesteśmy razem, że my chcemy być razem i że Kasiebi nie są apartno, że my chcemy się grupować i chcemy być. No a jest pytanie, czemu? Do czego wam ma kasiebści? Może nie rozciejesz to pytanie, za czym sobie to jest? Ja kasiebskiego języka zaczęła się uczyć, bo moja mamka była szkolną języka kasiebskiego, ale i to płykłecha. To kasiebści to jest coś, co ja wyniosła z domu, to jest coś, co ja mogę zapamiętać po mojej mamce, to jest coś, co ze mną stanie na wiedno. Dajemy cały rok, żeby sapiła płetka na Dniu Jednoty Kasiebów. I musimy być rzec barobelno. I musi być swane kasiebści, musi być obleczeni w farbach kasiebskich. No i tak powiedzieć, no jeżeli nie ma stroju, to my musimy, jakoś to na tym kasiebści si zrobić. Jak to jest was opłezna na tacie imprezy? To jest bardzo wielka historia, bo tak od Dnia Jednoty Kasiebów my byliśmy razem, więc ale takie wspólne to wszystko weźcie, nie? Że od tego czasu jesteśmy Razem. 19 marca na razem i 19 marca w tym jedynie roku było 8 lat. Dobrze by było sobie łazienic, bo wtedy te nigdy nie zabądzeście demotarocie. Znam Dzień Jednoty Kasiebów. Ale lepiej tego Dnia Jednoty Kasiebów wziąć ślub, wszystko na raz sobie zaręczyć, co to wszystko na datę żeby było, żeby to zapamiętać. Teraz za wiele chcę. Mesocesimy, że to jest znama, jeśli nie musisz tego zrobiony, subskrybuj nasz kanał. W Kasiebej świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuze, Serakojce, Lamburg i Łeba. W Kasiebej świat wsiadł na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadł do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiebej świat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę od Dobrzyńce.
Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. Kasiepści Media wrzucają weź Sibik z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W najplenerowym studiu w Bulsiewie na Dniu Jednotek Siebów jest nama Kamila Soroko, dyrektor Kaśkowe w Płopłowie, a tyś noleźniczka Kasiepsko-Pomorskiego z Rzesieni, part Lenio. Witamy serdecznie. Witam. No to zacznijmy od samej atmosfery, bo wiele, ja widzę jak te tu co przechodość między tyma stoiściami, wiele ledzy jest z tobą na te, wszyscy tu są ze sobą na te, gadają do siebie. Jak te widzisz ta atmosfera? No, atmosfera jest niesamowita. Tak jak ty rzekł, tyle są sami znajomi, wszyscy są tyle znajome i jest ta wielki radość, ale też jeśli niektórych ledzy nie mogę znaleźć tyle ledzy przeszłych. Są ledze z Dzemion, są ledze z Pucka, z Elśtigłe Półestrowa, z Lamberga, ze Słepska, a w internecie cię tu metaci rzecie, że Kasiewa z Kasiewą co nie może dogadać, bo jak to jest Betowa, to tego z Pucka nie zrozumieje. A jak to je tułe? Bo ja widzę, że ta też podchodość do tych spełniowych Kasieb. Dogadywać co z nimi? Sprzeciwma. Tyła też przed chwilą je gadała z własną Janą Dżeżdżoną, która też jest z Pucka. My są znajome i bardzo dobrze my są dogadujemy. Je po moim leńszym gwarą gadą was na tyłe po Pucku, także nie ma problemu. I jeśli idzie ten plac, u tych ledzy, to je jedno, że my się tu potyku my dobrze bawimy, ale do czego nam to je? Jako potrzeba zaspokoiwumy tym, że organizujemy te święta? Ja myślę, że to jest fajne spotkanie takie międzypokoleniowe, żeby i młody, i w tym średnim wieku, i te starsi też mogli się spotkać. To jest wielki bycha. Dla mnie to była wielka bycha, jak ja szła w tym wielkim płechłedze, gdzie z przodku było tyle ledzy, że ja tego początku nie wiedziałam i z tyłu za mną też tyle kasiebów w tych czarno-żółtych farbach. Błyśny, radosny, ledze machale z Bena tego pochodu i z Butna i było wiele tych radości, także ja myślę, że to jest taki wielki radość, nie? Żeby to jak to już rzekła, ty międzypokoleniowo scen, no to tu chcemy sobie rzec woźne kwestie, to jest dyrektor szkoły w Płopłowie. Jak to jest z kasiepską edukacją, ale tak bez ceganieni, te zece są uczą kasiepścigłe? To jest bardzo drągłe. Jak je przeszła do Płopłowa, to dzieci mnie gadały, że jo, tam były szkolni kasiepścigłe, ale do nich nie gadali po kasiepsku. I te dzieci je dopiero wtedy drugi rok uczą w tej szkole i dopiero wtedy je widzą jakieś tam postępy. I że dzieci zaczynają gadać po kasiepsku, zaczynają brać udział też w konkursach, czy rodne młewe, czy belnego czytani, ale to jest wielka robota i to trzeba z dziecami gadać maleńkiego. I też no, jak rodzice nie będą gadać z dziecami doma, to my szkolnym możemy uciec, możemy przerektowywać do tych konkursów, ale z tego nic nie będzie. Musi kasiepści wrócić do domów. To apel do stareszków, do memków, do tatków, żeby gadać do dzieci po kasiepsku. No i zdrząca na dzisiaj siedzenie Jednotek Kasiebów to jest atrakcje z pytą, jaci atrakcje te sodzice nastawiła. No ja bym chciała iść na Nagrodę Literatury. Też tam widzę, że są warkownie kasiepścigłów we Siwku. Też mnie to bardzo interesuje. No i kabaret Quinda Bonda to też muszę zobaczyć i kasiepską influencerkę też.
co do ogrodów literatury rzeka, bo kojarzy są nama świętowanie Dnia Jednoty Kasiebów z taką biesadą, z taką dobrą zabawą. Literatura to jest ten weź kunst. To wszystko co zgrywa ze sobą, tu? To są zgrywy. To są zgrywy, bo myślę, że to w tym Dniu Jednoty Kasiebów chodzi, żeby pokazać, że to nie są leno taci tuńce i kasiepści farwne stroje taci świetlicowe, ale to jest meme Kasiebie i wszystko, co nas utożsami i też literatura to też jest. Jednota w różnorodność. Takie. Naszym gościem jest Kamila Soroko, dyrektorka szkoły w Popłowie i noleźniczka Kasiepsko-Pomorskiego Zrzeszeni Part w Leni. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję. Dla mnie to jest dzień, w którym człowiek sobie pomyśli, kim to jest. Czy to jest Kasieba, czy to jest Płeloka, czy jednym i drugim. Nie? To jest dzień, w którym my możemy się spotkać, fajnie pogadać, pośpiewać, poznać naszą kulturę i historię. Co was skłoniło, żeby przejechać z Rede do gminy Wejrowe? Tego bym nie mógł ustawić, żeby tu nie być dzisiaj w taki dzień, ten to był taki szczególny, a tym bardziej on roz w roku to sobie odbyło, to by było grzech nie być. I co was tu doświadczyła za atrakcjów? My akurat mamy tutaj stanowisko, teme sprzedawele, ciastowele, pucha, chleba ze śmolta, z ledzem, no i jeść różni pyszności, jak to sobie gotowe, nie wiem. I co jest taci, że to musi być jedno na każdy dzień Jednoty Kasiebów, czego nie może zabraknąć? No nie może być, musi być jedno coś innego, coś ekstra. Ty nawet szkoda, że dzisiaj oni nie pobili tego grejce, tego rekordu, no ale wszystko przed nami. No ale jednak widzę, że Kasiebie się trzymają razem. Jak są wizje na obleczenie, na wszystko z całych Kasieb, tu były rozmaitych stron, także Kasiebie nie zginą. Amatizer Noga, jest z nami Bartłomiej Frysykłewści z Karna prawie. Amatizer Noga, witaj. A niech będzie pochwalony jest Chrystus. Na wieki wieków, amen. Tako rozrywkowa muzyka, do zabawy tu króleje, jak my ciejemy, nie blues na binie, ale tyś na korytarzach, przed dwiżem, a w siandze dopiero. Jezus, chłopie święty na binie, co są dzieje, to my nawet nie wiemy, to nie jest w stanie pisać. Ale to, co my robimy się na tych korytarzach, tak jak my w tych przejściach, my przed senium stoimy, przed całym wejściem, szpertowno, wesoło, lecą, się śmieją, tińce, my grajmy, śpiewamy razem z nami, ale co śpią w tym jest? A jak to jest? Wa bardziej lubi tak grać na binie, jak wa jest na tym płet wesieniem, cię tak raza zledza ma? Ja co powiem, my lubimy i to, i to. Tam, gdzie płacą, jo? Tam, gdzie płacą, a ja co powiem, płacą i tam, i tam. Czy my idziemy na bina, my tak możemy się zaprezentować w pełnej klasie, tak jak tego, wszystko na najwyższym poziomie. A jak my jesteśmy przed biną, jak my jesteśmy przed wejściem, tego, my sobie gramy dla przyjemności, że to ledzą masowicy, ledzą się z nami bawimy, my się z ledzą bawimy. I to nawet też co widzę, my lubimy i to. Jakby to można powiedzieć, co bardziej lubi. No tak jakby, nie dość tak się, co człowiek bardziej lubi. No lubi jedno i dredzi, no to robi jedno i dredzi. Dziękuję. Młody ledze, bo to też jest młody człowiek. W jedno sogodo, że nie go dają po kasiepsku, że dzisiaj ciężko, bo w tych szkołach nic nie jest uczony. Skąd ty znajesz ten język? Język kasiepski znaję z domu. Dziadek go do po kasiepsku, tatkę go do po kasiepsku. No i ty się już od doma nauczył kasiepski gudci, nie? Stąd i rozumiał godać po kasiepsku. Teraz mamy dali na to sposób, żeby moje dzieci nauczyć też godać po kasiepsku, bo my to chcemy, żeby ten nasz kasiepski do przetrwał. Dokładnie. A skąd Sokolcewie ten show biznes wziął? Ten kasiepski? Jo. A ja co powiem, tak choć głębę,
Tak człowiek się nudził, a sam myśli, a pójdę tam i tak to są zaczął, są wszystkie kręcę a tak po prymce to są zaczął od tego, że w przedkwie orkiestra ten tu powstała i już się do przedkwestii orkiestry dałki na bambę. Zaczął na bambie grać i wtedy tam nasz kapelmistrz Dzieku Plichta miał diabła i mnie chwila tego diabła tam dał, żeby je na nim przegrał i tak przegrał i tego ty sam myśli, a jeszcze na swojego diabła, sobie swojego kupił, tak zaczął trochę tak tego, kolega płetku na akordeonie, z którym my się roześle, jutro nie grajmy, ale stworzyli swoją kapela ze swoim diabłem, ze swoim akordeonem, trąbka, teraz jeszcze znama graj na kontrabasie i stąd my są wzięli amatyzer noga, tak na płewstele. Amatyzer noga. No i ja ci taci, no głębsi rzeczy wam są wydarzyły w trakcie waszego grani. Ja ci powiem, no głębsi rzeczy to jest rozmaitych tych rzeczy, oj, płeteli można łepisywać. Bez diabła my jechali na grani, to było niedawno. My zajechali, jechali nie ma diabła, flot w auto w sedle, jechali do domu. Białka, co miała na jej zamówiony, dzwoni, no i przez okno widziała. Mogłabym panią tyś, ale my musimy nekać, bo my diabła zamucieli. To jedno, dredzi. Raz my jechali też na Westminster, nasz Kacper był na tej Westminster i on już nas wziąty, żeby my tam zagrali z nimi. My tam jadzimy. I my mieli z Kacpra akordeon do domu i Kacpra frak, nie? My tam kurczę zajeździmy i chcę go dać Kacperu blaki frak. Jak ja sobie pomyślę frak, Jezus akordeon jest tu doma, tak my ja zbolsiewa nekle płynna i do domu, także do siukływa. No ja chyle płetę akordeon i ty ma nazwy, ty zagra, taci to są rozmaite historie, taci Dziurę w głowie artystom to co flot robią. To co flot robią, nie wiadomo łecie. Nie wiadomo od czego, bo mamy nie mamy małe gręcieniu wiekowych na naszym karnelu, także nie będziemy go od czego. Nie, ale tak często serio, w sieci bebelnego na dzień jedno taka się Bóg zapłać wiele razy. Będzie Bóg zapłać z Panem Bogiem. Sam fakt tej imprezy, tu zjazd akordeonistów, no piękna idea i ogólnie atmosfera tutaj panująca. Pierwszy raz przyjechałem i na pewno jeszcze tu się pojawię. No nie wiem, bez kaszebów to jest może czasem dla jednych to jest dobre, bo mogą tomaty sobie zarzec. Ja znów nie mogę, bo ja kicham i nogami mi wychodzi, nogawkami. Ja wolę lepiej tak, ja wolę lepiej sznapsa chlapnąć, ale ja od 7 lat nie pija. Ja nie wiem, czy ja nie będę chwery po tym. Jeśli ksiądz zapytał mnie, nie chcę powiedzieć, kiedy ja nogi wyciągnę. O ile melodię jak najbardziej zagram, nie wszystko zrozumiem z tekstu, tak? No, ze względu na to, że kaszubski jest trudnym językiem, ale wydaje mi się, że ta muzyka łączy ludzi i czasami te słowa, których nawet nie znam, już nie mają znaczenia. Tu chodzi o to, żeby to wspólnie jakoś utożsamiać się z tym. To jest coś pięknego, że szanujecie swoją odrębność. To jest coś pięknego. Ja w ogóle gram non stop, tam w drzwiach grałem, w domu gram na co dzień, bez przerwy, nie ma, żeby ja nie grał. Bo ja nie mam na czym.
To jest naprawdę instrument. I chciałem powiedzieć, nazywam się Roman Potraca. Pochodzę z bardzo dobrej rodziny. Mój tata nigdy pijany do domu nie przychodził, zawsze go przywozili. Niekłeźdi mu lubi festynową atmosfera, a nieraz w internecie szło przecietać krytyka tego, jak Dzień Jednotek Siebów stracił intelektualną wortnota. Od pora lat organizatorowie aranżują też łegrodę literaturę, jaci mają wefulować ta luka. Dzisiaj odbyła się promocja książki Dzieje Kaszebów. To jest dwatomowy i dwujęzykowy po polsku i po kaszebsku napisany książka o historii Kaszebów od średniowieku aż po dzisiaj. To jest, no myślę, przede wszystkim kaszebski poezd rzadkie. Najważniejsze to jest książka o Kaszebach, o kaszebskiej historii, przede wszystkim dla Kaszebów, ale też nie blues dla Kaszebów, no bo je po polsku, wtedy ci co po kaszebsku nie czytają, mogą też czytać po polsku. No ale najważniejszy jest ten nasz kaszebski poezd rzadki. Narratora jest my Kaszebi i to myślę jest tacy niezwyczajny. Do tej pory myślę nikt nie pisał książki o historii Kaszebów jak no my Kaszebi. Jesteśmy narratora tych książki Kaszebi. No my nie konkretno autorzy, ale bohaterowie, o jakich piszemy, o tych Kaszebi czy ze średniowieku, czy z XVI-XVII stuleciego. Z tych czasów nam bliższych, z XIX stulecia, no to jest książka o nas, pisana przez nas. Największym hita dzisiejszego dnia to ją Dzieje Kaszebów, to jest Adama Lubysciłę i Michała Hinca. Potem to było spotkanie z autorami, a też no, z ich też haftę, z niższych haftach też se od tak rozeszła. No i co, okrem tego, coś jeszcze było do ciebie? No, szaliczy na bardziej też. Lezę szalele nad nima. No i tak, i też abecydownik. Tu Romana Rzeżdżona. Mateusz Tytes Meyer, jetyś na Dniu Jednotek Siebów, moś bety na łegrodach literaturę. Jakie są twoje wrażenia i co z tych spotkaniów, jakie w programie były, ciebie zainteresowało? Fajnie, że takie spotkania przeleżno te Dnia Jednotek Kaszebów, przez jazdu Kaszebów są organizowane, gdzie faktycznie ludzie, jacy są zainteresowani kaszebską literaturą, nie ile kupią sobie książki, ale też mogą sobie pogadać o tym, co w średnim czasie było gdzieś wedłone. I tak gdzie są mogli pogadać o dokazu Romana Rzeżdżona Kaszebski abecedownik, a też dokazu Dzieje Kaszebów, rzeczmy duetu Lubeckie-Hinca. Książki, jakie w średnim czasu tak naprawdę weszły, jeszcze za wiele takich zwiedzeniów z autorami nie miało, a gdzie są tak w fajnej atmosferze, też przeleży nas do tego świętowania,
są mogli jsme potkat i u tim pogledat s Pežinkom. Všude často tyś tych terny byle inicjatorama Dnia Jednoty Kasiebów. Baro ubólewele nad tym, że to święto poszło nie w tacim cierenku, jak oni chceli, bo oni chcieli, żeby to z jednej strony była ta manifestacja dniowej juwerno, to z drugiej strony taci prawie intelektualny pobudzeni, a tymczasem w ich tacim pozdrzadku to zostało tacim festy na te myśli, że te łegro de literaturę są tacim więdzeniem na procent, żeby prawie Peżynka łet festynowic Dzień Jednoty Kasiebów? Zdywam jest to, że to może być jeden z Chile jakby elementów, jakie odzysy widzę w tym, jak dzysy wezdzie Dzień Jednoty Kasiebów, bo to, Peżynka ten charakter festynu wiedno w kół, czy zjazdu, czy Dnia Jednoty Kasiebów, jakie zrzeszenie robi Wandze. Może sobie przezierać z temu programowi, to tam je widzę, że równak te folklorystyczne elementy przed nimi na przednim binie są jakby tyma rzeczami, które cygną ten Dzień Jednoty Kasiebów, ale z drugiej strony stanąć i posłuchać, jak ci prowadnicy ci zbinę to cygną, czy oni nie są tymi, co to próbują sparłączyć z tą moderną, realną, tą dzieźniową, żeby pokazać, że to nie jest to, co jest w skansenach, ale to są też rzeczy, które żyją tak po prostu między Kasiebą. I na przykład po dzisiejszym spotkaniem było widać, że my Kasiebie mamy taką intelektualną kulturę i tacy strzodowiście, które je tym zainteresowani. Myślę, że jesteśmy łedełku i na to, żeby pokazywać rozmaity wezrzadci Kasiebów. Tyś te folklorystyczne, tyś na binie, ja ci nie będą blues najuparłańczył jakby z tym, co Peżynka było łederwony, jakby nowomodny kasiebizny, czyli 200 lat nazad, rzeczmy, ale dzysy stywają się też elementami identyfikacji takiej wizualnej rzeczmy, jakby powiedzmy haft kasiebski. Wtedy to są gdzieś tam pomale, mnie to zdaje równoważy, tak że możemy gadać swoje jednym i łedredzim, jak to, co jest nad tym samym niewizne wyrtnostów, i gdyby ma ta możliwość pokazania go bucha z tego, że jest Kasiebami. Naszym gościem przebycia Mateusz Tites-Meyer, to jesteś, jeśli może nie inicjator, ale człowiek, który postuluje stworzenie nowego kasiebskiego święta kasiebskiego języka. Jako to data i czemu prawie ta? Tacie święto mojego wobec zorganizowany jakby dzanka temu, że 5 lepieńca wnetka 400 lata do Slyde, bez 10 lat, było wedłune w Królestwie Preścim jakby taci obwieszczeni króla, że między językami, jaci są taci małorzędowi językami w tym jego państwie, jest też kasiebski język, jaki jest języka bezwzględnym w kościołach i w szkołach. I dla tej kasiebski język wtedy jakby pierwszy raz trafił, jakby jest uznany takim oficjalnym językiem jakiegoś państwa. I myślę, że ta data jest dobrą datą do tego, żeby dzisiaj przebyciwać to, że te elementy sporączone z rozwojem kasiebskiego języka to nie są lecz 15 lat, jak my mamy slidne 20 lat, jak my mamy ustawały w miesiącach i języku kasiebski, ale że też to jest tyle 10 lat więcej działaniów, a nawet tyle lat więcej historii, jak to za tym stoi. Zdywam jest to, że to jest dobry data, też fajny dzień, bez środku lata, żeby fejrować i pokazywać postępne jakby elementy naszej historii i kultury w taki nowomodny wzór i gdy te łyzdzimy, no może lato słydy są jakieś takie pierwsze fejrowania zorganizować, ale myślimy nad tym, jakby to w takiej fajnej, nowomodnej formie pokazać światu i Kasiebom. Nic blues, błazie pomagi. Dziękuję. Nigle przeńdze medali i orocia do wespierani na Patronite. Ale widzisz, fajnie, że my do tego cygerta prześlę. Te so heć stowiesz, te tu wszystko kupisz, a ja so tyś tu naleza inne. O! Bo mnie so kreciew złomała, ja nie da za nową płacę, jak ja mogę stać im sztyla chodzę, ale jo, ludzie, bo oni tu jeść głyma miele do tego. Wiecie,
Lesny przeszedł. Witam, a jenes mnie głowa boli. Ja kol wójta był, bo my teraz razem z gminą ta lauba w lesie stowiamy tam kol tygłe park placu, nie? Ja by brakuje teraz jakiś ten gwezdze, jakoś żoga, nie wiem co tu. O! Impregnat tyś do drzewa, tam de dobry. Ja by teraz ta inwestycja mamy to so przede wszystko, a wam oto taci fejna asortyment. Jo, oni lauba stawiają, jo, ja wiem, co oni tam budają w tym lesie, bo to, ja myślę, naprzód oni może te budę dla ptochów chcą cię coś, ale to taci wielzi je. Oni tam chcą pewno, bo oni ten park narodowy chcą stworzyć, jo, bo oni tam chcą przewrócić do rzeczy te mamuty i oni tam budają dla nich taci dofudrowani. Jene seja, to tam strach wlażac, jo. A jocy rzeka czemu? Bo oni tam wszędzie kamerę mają, poprawdze. Jednym razem ja tam siedł, spuścić sobie chujka na święta. Zarem je lesny z Haltowo. Skąd oni niby to wiedzą? Ja doch nikomu nie godu. Jo, ale w tym lesie to są rozmaite dziwne rzeczy dzieją. Oni tam nie dość, że ty tam budają jakieś dziwne rzeczy. Oni tu chcą te parcie stawiać. Ale tam jest się ta błerowo-cotka, co so przyde goda odzecą, że ta błerowo-cotka, że ona tam coś dowoledzą, nie? A ja ci powiem, to jest prawda. To prawda ona jest w tych lasach, ale ona tak bardziej przy drodze stoi, bo jednym razem ja z płetku ja zapytał, czy ona tam coś dowo. I ona rzekła, że za 200 ona mnie może dać. Jo, także oni tu mają rozmaitych, a tu tych tarczów rozmaitych, wsielejacich, a do egrodu wszystko, jo. A wiesz, że ten cyger to on tyś wyburzenia ma zajmuje? Ja sam musiał do niego odezwać. Czemu? Bo ja bym chciał, żeby on lesny mu Buda zburzył. To może by lesny bez o czym innym zajął, a mnie nerwys nie robił. Dobrzyńca Cygiert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygiert. Serakłewsko wigły da. Negita tu je fajn webir w tym eskale. O! Te kachle! To na mamdze pasowało. Ja to mogę nawet sumpę łożyć. Joce dum sumpę łożyć. Kiedy ty to zrobisz? Ty tak der godość, że to zrobisz i nic. Kabina te miał zamontować. I co? Nic, Joce. Godą, a to derch nic nie robi. A, Gita, jak ja sobie godą, że ja coś zrobię, to ja to zrobię. Ty mi nie darwoś co pół roku powtarzać. Weź, dej płeku. Zresztą, za czym te to możesz robić, jak w tym eskale oni mają to, że oni mogą tyś zamontować wszystko. Oni nama i kabina zrobią, i kachle położą. To wszystko idzie załatwić. Tobie i załatwić, a ja sam da sedzę i piwo pił. O. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. A dzisiaj bardzo fajna atmosfera. My się bardzo widzę tutaj, wiele luduje, wiele kasiebów. Ja nie wiem za bardzo co powiedzieć, ale no bardzo mi się to widzę. Jakie są takie stałe punkty, jak przechodzisz na dzień jedno te kasiebów, to co musisz łebezdrzeć, co musisz kupić, jakie są takie stałe punkty? No to pierwsza sprawa je mszy, ale druga po mszy idę do pana Andrzeja ze Serakłewic i kupuję ładnigłe tobaci, jo. Bez tobaci nie ma świętowania. Ha? Bez tobaci nie ma świętowania, jo, pewnie. I jakie są takie punkty absolutno musiebne na każdym dniu jedno te kasiebów, takie nowoźniejsi? Nagwes, tobaka. Mamy takie tradycyjne kaszubskie tabakiery. One są rozmaite, bo to są Tak, to już takie podrzeźbiane, to już jest dłoń. Jak wiele czasu to zajmuje, żeby zrobić taki róg? No, do 2 tygodni, bo trzeba najpierw zdobyć, wygotować, wysuszyć i potem szlifować. No dobrze. Jak so prezentuje ta, gdzie lepiej so handleje tyma rogama? Na pełnym kasieb kolwas, czy tu na nordze? No,
to jest to samo. Najlepiej, myślę, że najbardziej to centrum, rejon kartuski, to jest taki dla nas ale na południu i na północy ludzie szansę sobie przymieszczają. Dzień jednotek siebów, a tak po prawdzie, no to te wszystkie dni w kół 19 marca, co to znaczy dla nas i za czym nam te spotkania? Myślę, że to jest bardzo ważne. Według mnie to najważniejsze kasiepskie święto. Znaczy to wielkiego bucha, że jesteśmy, że tak rzekna, tak stoi my kaszebi. Powiedzmy, że my tu i mieszkali i rechli. I jem bardzo ryt, że ta dzisiejsza rozegracja jest tako fajno, tako udało i wesoło. Choć zabawia się i cieszę się, że mogę potyka koledzy takich jak my wszyscy jesteśmy. No i ledzy z rozmaitych stron kasieb, bo to jesteś doświadczeni, daci potyka z ledzy terny peżna, inaczej go dają peżna, insi mają jakieś elementy, ale wszyscy jesteśmy raza jednym naroda. Jęk wecz, że jesteśmy wszyscy jeden naroda. Widza ledzy czasa po latach potyką i bardzo się cieszę, ale jednak jak człowiek widzi takiego człowieka handtopego do wycygnie to, bo już my jesteśmy na nowo zdreszony. Decydowanie ledzy są raza, są wszyscy kasiebama, choć do końca nie gadają po kasiebsku, ale widać, że chcą być kasiebama i ferować razem z nami, tak żeby się tak zimowało. My jesteśmy razem, my jesteśmy kaszybi i no i to tyle, nie? Ja myślę, że tu nie ma tego zwady w tym. To każdy ma swój, łędrabność musi być. To nie nic tak, to tylko pokazywo, jak kasiebi znaje wialgo pojemno, do każdego je plac tu. Jedzę się bardzo dobrze. My mówimy tak, przychodzak, psiaktyk, siatyk, sitno, albo jeszcze dużo innych. Psiwo, popsiance, są psianc, tak po prostu tak w nocy śmieją. Ja rozumiem wszystkich. Z Gdynim u mnie to nie jest tak belno, ale no my chcemy Gdyć, to za to godzimy i tak to jest. Woźnym elementa jest też sportowo rywalizacjo. Buten grele w bućka, a Bene w baśka. A moja córka gieda, że jak ja nie wygrają, to ona też nie wygra. I co na dzień jednotek siebów było ciekawe dla młodych, bo wiemy, że seniorzy jedno coś ciekawego dla się analizą, a nieraz się co narzeka, że mało atrakcji do młodych. Jak to was żyto? Tak, tutaj była specjalna zona dla dzieci, gdzie oni mieli warsztaty, mogli rękodzieło robić, wyszywki różne kaszepsy, więc myślę, że bardzo dzieci były zadowolone. Wiadomo, dla starszych jedno je, jeszcze można rzec, że buczka też jest dla młodszych, tak, bo starsi buczka jeszcze nie grają. Dla starszych jedno skat, baśka tutaj rozegraceje, muzyka jest, więc myślę, że każdy coś głosy tutaj na ulicy. Co was dzisiaj przesiekłewa? My dziś mieli na przygotowaniu kucha wszelkiego rodzaju, zupa żurek i zupa gulaszowa. I co ledzą no bardziej śmakało? Wszystko im smakowe. No więcej kucha szło. Taci swój ścieżku jest dobry, to jest coś takiego, że ledzę jak przejeździają, to chcą czegoś takiego prawie ośmakać? Chcą. Szukają takiego. A jak długo wa to musia robić? No my siekłewale są psychicznie chudci, fizycznie robię, ale wczora. Ugłetowa, ale bele w siedzibie, razem wszystko wspólnie robię, ale ugłetowa, ale... A dziś ekspozycja batego. Dzień jednostek kasiebów! Z nami w plenerowym studiu Kasiebej Światje wójt gminy Wejrowo Przemysłów Ciedrowści. Witamy serdecznie. Witamy serdecznie. Jak długo gmina musiała się kłewać, jak wiele czasu i energii trzeba było spożytkować na to, żeby zorganizować ta dzisiejsza impreza? Prace przygotowawcze pół roku, ostatni tydzień prace intensywne i większy sztab ludzi zaangażowany
w organizację całości. A skąd ta inicjatywa, żeby prawie tu w gminie Wejrowo świętować ten dzień? No, każda gmina by chciała, żeby na jeden dzień w roku serce Kaszub zabiło właśnie u nich. I dzisiaj jest taki dzień w gminie Wejherowo. Wszystkie serca kaszubskie przyjechały i biją u nas. I jakie atrakcje tu spłytkał Kasiebów z wszystkich stron? Od standardowego bicia rekordu gry wspólnym na akordeonie, co jest podstawą właśnie Dnia Jedności Kaszubów, folklor kaszubski, język kaszubski, jedzenie kaszubskie. To są takie podstawowe rzeczy, które się kojarzą z Kaszubami, których nie mogło zabraknąć na takim wydarzeniu jak to dzisiejsze. Czyli prawie 20 kół gospodyń wiejskich karmiło wszystkich gości tradycyjnym kaszubskim jedzeniem. Cały czas przygrywały nam zespoły tradycyjne, regionalne, kaszubskie, do tego kabaret Kunda, do tego kaszubska influencerka na zakończenie całego dnia świętowania. No i jak to jest z tą Kasiebską, z tą gminę Wejrowo na co dzień? Mamy te debeltny tofle przy wjazdach do wsów, mamy te rozmaite elementy kasiebskiej kultury. Możemy rzec, że gmina Wejrowo je richtig kasiebsko? Gmina Kaszubska jest, gmina Wejherowo jest gminą nowoczesną. Ten motyw kaszubszczyzny, tego tradycyjnego, tradycjonalizm przewija się przede wszystkim u osób starszych, dlatego aktywnie działamy w szkołach. Staramy się prowadzić w wszystkich placówkach język kaszubski. No, nie możemy zmusić dzieci do nauki tego języka, ale bardzo intensywnie pracujemy nad tym, aby to grono dzieci uczących się języka kaszubskiego było coraz większe, ale tą kaszubszczyznę wynosi się z domu, więc takie święto dzisiaj jak tutaj gdzie możemy zaakcentować tą naszą kaszubszczyznę, jest bardzo ważne, więc mam nadzieję, że ten boom na ten regionalizm dopiero teraz w gminie Wejherowo wybuchnie. I tego chcemy sobie życzyć. Bóg zapłać wiele razy, naszym gościem Przemysław Ciedrowski, wójt gminy Wejherowo. Bóg zapłać. Bóg zapłać. Czego życzyć z Kasiebom na nasze święto? Żeby coraz więcej ludzi gadało po kasiebsku, żeby chcieli się dowiadywać na ich historię i żeby już od dziecka uczyć nawet tych małych o Kasiebach. A jak wama so widzało? Dejta znać, co dlowaju je woźny w fejrowaniem Dnia Jednoty Kasiebów. Subskrybuj nasz kanał, dawaj paje w górę, wespieraj na Patronite i dawaj do wiedzy, że my Kasiebi mamy swoje media, a w nich swój głos. Do uzdrzeni. Kasiebści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Kaszeby i siat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę łed Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W Kasiebej świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. W Kasiebej świat wsiadł na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi-wolci i wsiadłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiebści media.